Faatalofa atu i le paia foi o le tatou atunuu, ia, o mafai ona faafofoga mai i lenei polokalame, aemaise lava ia tama pei ona sauni atu i le latou aso, ia, ma faapitoa i ai lenei aso sao. Ia, faafetai i le Atua ua taitai maia lo outou soifua. Ia, o le tatalo foi ia faamanuia atu le Atua ia te oe, tama uma lava, ia, afai o e faafogafoga mai, ia, faamanuia atu le Atua i le aso tama, faamanuia foi le Atua ia te oe ma ou tiute fai i totonu o lou aiga. Ia, ae manaia le avatu sina upu a le Atua, ia, ona e taua lava i tama le latou faalogologo mai, ia, faafofoga mai foi i le matafaioi a tama na tofia ai e le Atua ia oe e te taitaiina le aiga. E le o le tinā, o le tama e ua tofi e le Atua e taitaiina le aiga. Ia, o le faafitauli foi lea ua faafesagai lava pei ona e silasila foi ma e tatou vaavaai i le lalolagi nei, faafitauli uma lava ia e tulai mai ma faaletonu aiga, ia, o le pogai lava e mafua mai le fale, mafua mai le aiga. A vaavaai foi i tamaiti faaletonu, faafitauli e i ai i tupulaga, ia, po o le a foi se mea pe ua le tagolima le aiga, ua le aoaoina, ua le omai le fanau i le lotu, po ua, a, o na mea uma e, ia malilie foi outou tama, e tuu mai ia e le Atua ia tatou le responsibility, a, pei o le uiga o le mea lea, o le matafaioi lea ua faapitoa e le Atua ia tatou tama. Ia, ae o le faafitauli foi lea ua faaleai le loto faatamā lea o le toatele. O lona uiga, ua tele tele ia mea e alu i ai lau faamuamua. Ia, pe ua alu foi lau faamuamua i galuega, ia ua alu foi lau faamuamua i mea faamatai, ia po o le lotu foi, po o le a lava se mea, ia po o le pisinisi, po o le a se mea faapena. Ae ua le o lava lau faamamafa i te vaavaai o oe lea na tuu atu e le Atua e te taitaiina le aiga. Ia, o le isi foi mea, ia ua pei ua leai le loto faatamā lea, e te vaavaai ai lau fanau. Se i ou faitau atua le, o le 1 Korinito mataupu e 4 fuaiupu e 15. Se i faafofoga foi i le tala a Paulo na fai i le au Korinito. Ia, se i ou faitau atua ia muamua le faa-Samoa. Ia, aua e ui ina toamano o taitai tama ia te outou ia Keriso, ae peitai, e le toatele o outou tamā, auā na ou fanaua outou i le talalelei ia Keriso Iesu. Ou faitau atu le faapalagi e pei tau manino laitiiti mai. For though you might have 10,000 instructors or teachers in Christ, yet you do not have many fathers, for in Christ Jesus I have begotten you through the gospel. So le uiga o le tala a Paulo, mai mai Paulo, ua toatele tele outou e faiaoga, ae ua faale toatele tagata e i ai lo latou loto faaletamā lea. Pei o le mea lea ua misi e le toatele, le loto faaletamā lea, po o le a le faigata o tamaiti, ia, onosai ai. O oe lava e te alu i le Atua, a o a ni faafitauli i le fanau ma lou aiga, alu i le Atua. Pe leai se tupe, pe te iloa se mea pe leai. Ia, a o le avanoa lenei e te alu ai i le Atua e faasino mai le mea e fai. O le Malaki e 4 fuaiupu e 6. Malaki e 4 fuaiupu e 6, o le e faitau atua la faa-Samoa. Faauta ou te auina atu ia te outou o Elia le perofeta, a o le i oo mai le aso o Ieova e sili ma le matautia na te faaliliu loto o matua. Ia, o le faapalagi la e tau mai tama i fanau, ma loto o fanau i o latou matua, ne i ou alu atu ma ou taia le nuu i le faafanoga. Se i faafofoga mai le faapalagi. Mai ia, mai, he will go before, he will turn the heart of the fathers to the children and the hearts of the children to their fathers, lest I come and strike the earth with a curse. Ua e faafofoga mai matuai taua le mea lenei o le alu o le loto o le tama i lona fanau, ma le fanau ia alu o latou loto i le latou tama. A leai, ia, fai mai o le a faafanoina, po o le fetuu, po o le uiga lena o le tala a le Atua. Ia, lea ua e faafofoga mai. A o fea e sau ai le mea lenei o le faatama? Ia, ou te matamata pea i le Atua. Le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. A vaavaai foi tatou i le faataatiaga e le Atua o mea uma, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, o i ina e sau uma ai lava mea uma ia, pei ona auina mai Iesu faatino, faasauni tatou i mea uma. Ia, afio mai ma lona Agaga Paia. Tusa o le o nei mea o aiga, e aumai lava e le taitaiga a le Agaga Paia ia tatou. Ae te, o mea nei na sau mai Iesu, fai ai le aiga. O le alofa, o le faamaoni, o le loto tele, loto fiafia, o le filemu, amiotonu. Pei o mea nei na sau mai Iesu e taitai ai o tatou aiga. Ia, o le mea nei ou te luitau i tama uma, po o fea oe e faafofoga mai. Mea muamua, e tatau ona e fanau fouina. You must be born again. Ia, o le mea lenei e eseese foi lava aoaoga a tagata o le Tusi Paia. A ua ou matamata pe au le moni o le Afioga a le Atua. E le mafai ona sui le loto o le tagata mai le agasala i le tau amiotonu, vanaga ua fanau fouina. O le a lea mea? O le talia o Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. O lenei lava mea ou te matuai fautuaina, talanoaina, outou tama, o fea lava ua e faafofoga mai, e le o le alu o le lotu, i le lotu e sui ai le olaga o le tagata. E le o le tele foi o taulaga e sui ai le loto o le tagata. Ae o le salamo i agasala ma talia Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. Sau Nikotemo ia Iesu i le po. Ia, Nikotemo a e matamata lelei i ai, o se tagata e matua o taitai, la e tau o Iesu, o le faiaoga, o le Farisai, tagata e matua malamalama le Tulafono. Ia, a fai e Iesu, Nikotemo, a e le toe fanau fouina, e le mafai ona e sao i le ola e faavavau, po o le Malo o le lagi. Ia, e pei e tei Nikotemo, ia, mo le mafaufau tagata faaletino, o sologa mafaufau faapea, oi, e faapefea ona toe sao i le manava o le tina le, le tagata ua matua. Ae vaai mafaufau, fai mai a Iesu, leai, o le fanau fouina, o le fanau fouina i le vai ma le agaga. O lo o faamatala lelei la i le tusi a Roma le mea lea. Mea lea o lou talia Iesu e fai ma alii ma faaola, o e salamo i au agasala, tautino i lou gutu, o Iesu o ia o le Alii ma le Faaola, talitonu i lou loto, faatuina o ia mai le oti. Na o le uma le talo lena ua e faaolaina, po ua e fanau fouina, sau ma le Agaga Paia ia te oe. Ia, o le mea lea i tama, e te fiu e sui le mea lea, e te le maua i se isi mea, po o le a lou poto, o le a le atamai, o le a foi le maualuluga o ni o ni faailoga ma ni se aoaoina o ia te oe, e le suiga ai le loto agasala. Pau lava lea o le mea e sui ai le loto agasala o le tagata, o Iesu Keriso ma lona maliu ma lona toetu. Ia, e tatau ia te oe tama, na ua faapuupuu atu nai mea nei. A o lau matafaioi nei e fai tonu o lou aiga. Ia, ou te taua pea o le 3 Ps, 3 P, the father's role in the family. Mea muamua, the first P is protection. O le isi, the second one is provision. Third one is progress. Ia, ua ou faamatala atu faafaigofie atu i mea na, te iloa e faalogologo foi soo tatou i ai i aoaoga nei. Tusa o le mea muamua, tama, o oe te savali le pito i luma o le aiga mo le puipuiga o lou aiga. Lona lua, o oe e te galue ia maua se meaai, maua se fale, maua se taavale, provision. Ia, a o le isi mea taua lelei, o oe e te taitaiina lou aiga ia agai i luma, aoaoina tamaiti, aumai le aiga i le faaolataga. Taua ia, aua na ona o lotu. Tele tagata na ona o lotu ae latou te le i talia Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola. Mea na e tolu, ia e puipui, o e te puipuia lou aiga. E tasi lenei mea ou te vaavaai pea i ai, po o le a le faigata o tamaiti. O le isi foi mea ua i ai se mea ua pauu ai tamaiti ua faaletonu mai ai, ia, o le mea lenei i le tama o oe lava e te tali i le mea lenei. Tai pei o le atalii faamaumau ua alu faamaimau uma mea uma ua alu alu ua le lelei mai le olaga, toe foi mai. O le a le tala a Iesu? Fai mai ua momoe atu le tama, fusi mai lona atalii. I le faa-Samoa, ia, e sue le auala e sau ai le tamaitiiti pe a toe foi mai ua faatali atu toeaiina ma le amo. O le faa-Samoa lena. Ae a e faaolaina ai ua e talia Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola, na e malamalama lea i le mea lea o le sau o le tamaitiiti ua faaletonu, ua uma mea a le aiga na faaleaga ma, a lea alu atu ua fusi mai, ia ma fai atu, ia, mai se tatou aiga manaia o lea ua sau le tama. Ia, oka se mea, e faaleomaua le mea lena i le toatele. Talia fiafia mai. Afai ua toe foi mai lou atalii sa faaletonu, e mafai ona e faia lea mea. Ia, ae ou te iloa e mafai ia Iesu. O le, ia, o le, o le, o le, le isi mea lea na faauma atu ai, ia i ai se isi laasaga e ave i ai lau fanau, ave i ai tou aiga. Lea ua aumai e le Atua ia te oe lona Agaga Paia, o le agaga o le poto ma le faaaliga e te e atinae ai lou aiga. E le lelei le mea lea o le umi tou nofo, ia, ae fia tausaga e leai ma se mea agai ai, leai se lumanai o le isi tamaitiiti. Ia, a na e matuai taatia lelei mai e mafai, tama, o le a le mea e oo i ai lou aiga, o oe lava le taitai e vaavaai uma ia te oe. E ala foi ona tutū mai tinā e tau fai mea a aiga, o le vaivai o le taitai, o le weak leadership o tamaloloa. Mea foi na, ua leva foi ona ou faalogologo ma counsel ulugalii i nei mea. Omai fai mai ua leotele tele le fafine. E le e ala foi le leotele o le fafine, o vaavaai atu, la e nofonofo atu tamaloa e le leai se mea e faia. Ia, ae ou te iloa o le aso tama lenei o le a sui ai le mafaufau o oe tama. Ia, o le mea mulimuli, sauni lou aiga mo le sitiaga. Manaia le mea nei o le aso o le tama i lenei tausaga, a ua e tapena lou aiga mo le sitiaga. A e vaavaai i le lalolagi ma mea nei, mea uma nei fai mai le Tusi Paia e, o le a oo i ai, lea ua tatou oo i ai, lea ua tatou i ai. E le fesiligia lava le afio mai o le Alii, sauni mo le sitiaga. Ia aumai tagata i le faaolataga. E le o le lotu, po o le a le lotu, o le a le tele o galuega lelei, e leai ma se tala a le Tusi Paia pe tele au galuega e te sao i le ola e faavavau. Leai, la e manino lava i le Tusi Paia, o le maliu ma le toetu i Iesu Keriso e te sao ai i le ola e faavavau. Lua le Efeso, Na e fai mai e le o le galuega po, a, po o le tagata, ne i mitamita le tagata, e le o le mea na fai e, e Iesu. A. Ia, ou te iloa na o sina feau puupuu, a, na ona avatu e faamalosi au ia te oe le tama. Ia, ina ia e lototele, taitai lou aiga, sui se mea ave ai lou aiga i lenei tausaga, pe a i le aso tama, ave ia Iesu. Ia, faamanuia tele le Atua ia te outou tama i le outou aso, lea la fai atu tatalo ia le Atua, faafetai ua avatu le, se upu faamalosi i tama, tatalo ai ia e faamanuia i tama, o ai lava ua faafogafoga mai, o ai foi na te le i talia Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola, ia ua tatalo i lou Agaga Paia e e galue atu ia i latou. Ia, e mafai ona e faataitai mai le tatalo nei, ia, faataitai mai le tatalo nei, e lagona le Salamo, afai e te le i faia muamua lenei tatalo, ia manaia lou faataitai mai. Ia, faafetai Tama, ua ou faalogo i lau upu, ua ou sau ma le loto Salamo, faamagalo ia te au. O lau tautinoga lenei, o Iesu Keriso lou Alii ma lou Faaola, ua ou faatuatua, toe faatuina mai oe mai le oti. Ua ou tuuina atu lou ola mo oe i le suafa o Iesu. Amene. Ia, le Atua, ia, talo ai lou Agaga Paia, e faamanuia i tama, latou faafogafoga mai. Ia, ia foi le viiga ia te oe, i le suafa pele o Iesu Keriso. Amene. Amene.